Orsamentu millaun 54.466.666, husi Orsamentu Jerál Estadu 2024, ba Ministériu Administrasaun Estatál, pasa iha Parlamentu Nasionál. Sesta-feira ne'e, liuhusi debate Orsamentu Jerál Estadu 2024 iha faze espesializada, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ho montante millaun 54.409.666 ba servisu Ministériu Administrasaun Estatál. Iha debate OJE 2024 entre deputadu ho governu sira hala'o iha faze espesialidade ba Ministériu Estatál iha sesta-feira ne'e. Iha proposta lima mak hala'o diskusaun iha debate OJE 2024, sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, maibé proposta tolu ne'ebé proponente sira submete la pasa iha votasaun. Nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, submete kedas ba votasaun direta, no ikus mai pasa ho votus maioria absoluta. Portantu, husi totál orsamentu ne'ebé mak iha, sei aloka ba kategoria hanesan ba saláriu vensimentu iha millaun 17.560.352, bens i servisu iha millaun 11.705.694, ba transferénsia públika iha millaun 27.157.20, kapitál menór iha millaun 1.986.600, enkuantu ba kapitál dezenvolvimentu zero. Proposta ho númeru tolu ne'e pasa ho votu a favór 42, kontra sia no abstensaun 13 iha faze espesializada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.